Nokoni donge altue sorkarini dakchakako man·ani. A·songni manderangna ge 120 dakchakanirangko on·a Meghalaya Right to Public Service Act 2022ni ning·o ra·gataha. Aro on·giminrangoni ge 12 jean a·songni manderangni jakkalbatsranggiparang ong·a. Uarang na·simang noksao nikna gita man·gen. Jekai Schedule Tribe aro Schedule Caste certificate-rang aro uandakgipa dingtang dingtang nangchongmotgipa card-rang, jeko na·simang apply ka·na gita www.mpscdc.meghalaya.gov.in-chi re·ange apply ka·na gita man·gen, ba iachi re·ange da·o galna gita man·gen. Noksao mesokgipako na·simang an·tang porae iarangko dakangna gita man·gen. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia attamni koborona da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik September-ni 14, 2023, Bristibar sal sakantinan. Attamnam an·chingni skanggipa koborko an·ching nia ong·ode, ian batanggipa salni bako Turao walni somoio me·chik bi·sa jean bilsi 21-an ong·kuengachim, uko police sakgittamrang doka ine aditan jangbik bangaranirangko nikna gita man·enga. Aro ua photo-rangba leak ong·arangkoba, ua photo upload ka·arangkoba dingtang dingtang social media-ni biaprango nikna gita man·enga. Indiba uni bidingo da·o maming daken talatako man·kuja. Da·o je koborangan jangbing bangengachim, ua koborni gitade, ian Tura Bolongre songni me·chik bi·sa, ian bilsi 20 mangmangsan ong·kuengako, ia police sakgittam mijal walni 11 bajimango ia me·chik bi·sako dokaha. Ia me·chik police-rangni ka·saninggija dokanichi skotengo mata buarangko man·aha. A·sel ga·akgipa me·chik bi·sa class 11-san ong·kuenga ba class 11-o poraiengachim. Ua me·chik bi·sa aganatani gitade, police-rangni uamangni ripengskarang baksa rogipa biapona re·bae mamingkoba sing·chenggija botolchi dokaha ine ua me·chikde uiata. Indiba da·o dingtangmancha sing·sandianirangko dakgipani gitade, da·o iani bidingo talatako man·kuja. Da·o me·chikniko iani bidingo sing·ahaora, ua me·chik iani bidingo name dake aganchakna gita man·jaenga. Badia police-chim, ba gari number-ba maichim, ba badia area-ni ia police-rangara ong·achim. Indiba iako da·o police-rangoba sing·angenga. Da·o kakketara maia, uko da·ona kingking aganna gita man·kuja. Uni a·selo pilak police-rangkode matnange aganjachina, maina da·o badia police mancha doka, ukode ka·sine police-rang ja·ku de·gen. Indiba una skang NGO-rangni sing·aniko an·ching knana gita man·gen. Una an·ching senge niskana. Ja·mano SP iani bidingo maikoba uiata ong·ode an·ching ukoba koborko man·angaigen. Maina dingtang dingtang NGO-rang iani bidingo maini a·selo me·chikko botolchi dokna gita nanga, uaba me·asa police, ukode sing·anirang ba sandianirangko dakenga. Da·o adita manderangni comment-rangoba nikna gita man·enga. Da·o ia me·chik mande ong·e walni somoio maina ong·katna gita nanga, babachi ang·a. Uni bidingode da·ona kingking ma·sikuja, indiba ia koborko rongtale ma·siahaode na·simangna joljol talate on·angskagen. Indiba una skang maming daken skatang agane ba chonnike ropajachina me·chikkoba ba police-rangkoba. An·ching minggipin koborona re·baskana. Minggipin kobor, ian Chief Minister Conrad K Sangma, da·o India-ko Bharat mingna nangama nangja, uni bidingo uko sing·ahaon, uni aganchakaniko an·ching knana gita man·enga. Da·o Chief Minister Conrad K Sangmani parakatani gitade, India-de Bharatba ong·aia aro Bharat-de India ong·aia. Iade golpoani kri aro aganani krisa pangchakaia. Maina English-chi agana ong·ode, ba English-chi golpoa ong·ode, gimikan India-ni aganaia, aro basakoba Hindi-rangchi golpoa ong·ode, iakon Bharat ineba aganaia. Uni a·selo, Chief Minister Conrad Sangmani parakatani gitade, iano maming neng·nikani dongja, India-ko Bharat ine biming donaniara. Maina ge·gnian apsanaia, aro Bharatba India, India-an Bharatba ong·aia. Jekon Chief Minister Conrad Sangma namen parake on·aha. Una agreba, ia One Nation, One Election ba a·songba ge·sa aro election-ba ge·sa ong·na nanga ingipao sing·anio Chief Minister Conrad K Sangma iani bidingo mamingkon aganjaha. Maina iara maidakgipani bidingo ong·gen, maidake ong·gen, uko darangan ma·sina gita man·ja. Uni a·selo ia One Nation, One Election-kode ua mamingkon aganjaha. Indiba da·o ia Bharat minga aro mingjani bidingo analyze ka·e parakatani gitade, song ge·sako biming change ka·nan aditan crore-ni crore tangkarangko bonatna gita nanga. Maina jensalo songni bimingko change ka·genok, chanchisipe Turani bimingko da·o dingtang dona ong·ode, uno Turao donggipa manderang dingtang dingtang Document-rangko birth certificate ong·jamaina, caste certificate ong·jamaina, driving license aro uasan ong·ja, office-rangni bimingrangko aro gittimtango donggipa jakkalgipa pilak lekkarangko, emboss-rangko gimikkon change ka·na nanga ong·ode, uno baita crore tangkarang bon·gen, chanchion chanchisokpilja. Aro da·o India-ni bimingko change ka·na nanga ong·ode, ba India-ni bimingko Bharat ine dona ong·ode, skanggipade an·chingni jakkalgipa tangka, jeon Reserve Bank of India ine sea donga, ukon bodolna nangchenggen. Batanggipa sal somoio ia 500-ko bon ka·emna ba ban ka·e, 500 gital aro 2000 note-rangko bokotaha. Unon baita crore bon·angaha. Uko janggi tangao darang mandeba kamaina ba jakkalna gita man·jawa. Aro da·o India-ni bimingkon da·o India-oni Bharat ra·baa ong·ode, iano tangkasan ong·jawa. Tangkaoni manderangni jakkalgipa lekkaona kingking, document-o jakkalgiparang aro software-o jakkalgipa gimikkon Bharat dakna gita nanggenok. Unode India haida kangal ong·jolnaba donga. Nang·ni lekkako tariahon haida baitaba bilsi nangnaba donga Bharat ine change ka·o. Mane uno saksa sakgni bodoljawa. Gimikan bodolgen. Tangkarangko bodolgenok. Manderangni document-rangko ge·sako bodolnan jinma jinma ong·gen. Uni a·selo ia India biming donaniara a·songna bilongen loss ong·aniko ra·bagen ine bang·bata manderangni agantalataniko nikna gitaba man·enga. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor, ian Williamnagaro GSU election-ko ong·atjani bidingo, da·o chatro chatrirang aro jerangan election-o susana candidate ong·e chakatpaengachim, uamangan jajrengan baksa application-ko CEC-na seata. Da·o application-ko ba jekon CEC-na lekkako sedoatachim uko nia ong·ode, iano parakani donga. Batanggipa September-ni 8 tariko dingtang dingtang skulni chatro chatrirang baksa candidate-rang apsantome golpoanio nikna gita man·a. Maming daken ia election-ni bidingo aganani, janapani aro ma·sianian dongja. Maina bilsi 5-na term-chim aro ia bilsi 5 da·o gapaha. Aro ia bilsi 5 gapani kri, uamangni term bon·ani kri, ia election-koba Williamnagaro ong·atna gita nanga, indiba koborrang dongkuja. Uni a·selo uamang CEC-na lekkako sedoataha jedakode uamang re·bae ia election-ko basako tik ka·gen, uko dakanggen. Ia election-ko bilongen raken aro taraken ong·atna gita nanga. Ia jani gisepon ba October jani gnigipa antion ia election-rangko ong·ate matchotna gita nanga ine dabianirangko dakenga. GSU CEC-na namen iano mol·mole lekkako sedoataha aro da·o uamang Tura GSU CEC-ni reply-ko sengenga. Mai manchako uamang aganchakgen. Maina batanggipa kari bilsirangoba bilsi 5 skang Williamnagaro GSU election-ko ong·atna ramram ong·ja. Maina unoba student-rang, students ka·an kala ka·esa election ong·atna gita man·a. Indiba ia bilsiba apsan daken kala tekna nangao ga·aka ong·ode, ian bilongen dilgiparangna kratcha·aniko ra·baa. Uni a·selo CEC-ni gita iako nirokatpaode bilongen nambegen. Aro ia election-o susanagipa manderangni bimingrangko ba candidate-rangni bimingrangko na·simangna mingatenga. Evojit T Sangma, ba jekon Effort ine ma·sia, Tribunal M Sangma, Martis W Momin, Jorbas A Sangma, Bikram C Sangma, Hardy G Momin, Raksrang Marak, Riking Momin, aro Rosmia CH Sangma. Indiba, jeni salo election declare ka·genok, unode iana baten candidate-rang susana gita chadenggen. Indiba, da·onade ia candidate-rangni bimingkosan man·kuaia ine parakata. An·chingni koborde iano matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Indakgipa koborrangko na·simangna salantin parakatenga. Na·simang namnika ong·ode ripengskarangna aro noksul songsulna share ka·atpachina. Koborko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.